Assalomu alaykum qazaq eli. Bugun kezekti balıq ek boshlaymin. Bugun Alikeng bar. Qazanov jogar. Alikeng bar, magazin ketib turatqan. Sastatib istik. Davlat ağam bar. Assalomu alaykum. Qazanov jogar. Astanadan kelib tur endi osi. Ko'ring. Haydiki. Müymişsin lan ne? Bir şirge çıkansın mı? Sakin var işte. Köpten kütken. Al. Büyürganın kori gendi. Kazana jogar jitler. Jolga atap bağadır. Jol olsun. Ama ise jitler. Rus var egen bu. Django. Kıda kalasa. Büyürganın kori emiş. Emin tüskenin gördük bu biz. Короче, достар, адастык. Айтпа. Адастык. Бир машинабыз таппай калды. Адастык. Эл жүргөн. Жизи заңгары кетип калдык. Жактар разектерге кетемиз деп барып едик. Айна адасып берди. Ağazında şol deyken kalınlık birken Cüngüle dağı olup Cüngüle dağı Orman dağı Orman dağı Toğay dağı bir birle olup dur koy Kıroçya dostlar Şıngıl dağı Seksiyol deyip haber neyse olup dur koy Kıroçya sınır tır dostlar Koyun gider Şimdi bonday Bonday adas Bonday adas kanlı Ондай адасқанға бір нәрсе кездесу керек қой, ә? Мынаны. Черепашка неде? Не ғой, брат? Андай Русландардың кеткен жерін білесің ба? Жа Паджеро ше. 84 деген бір. Жоқ, білмеймін. А, мо. Жолың болсын. Осылай, достар. Ал осымен қызық. Машина барамайтын болған. Бал көп бола ма, сондай бір нәрсе ғой. Осы әлі адасып кетіп, неш сағат болды? Сағат 11 деп хабарымыз бар. Бұйырған көреміз енді. Көреміз енді. Кетейік онда. Жарай, шо алдың жаннан. Сізге судың басына жеткенсіз хабарласам, сап бана. Ал, короче, жігіттер, жағдай мынандай. Азында 10-да шықтық, сағат кешке 6. Енді орналастық, әрдер бит-бит іздеп. Әлі ұстаған балығымыз жоқ, адастық. Бүгін дауыл дала. Жаз айы үстімізге киіп алғанымыздан қарай шартты үстімізге зимей. Сол. Яда Сәкен ордақ дайындап жатыр. Дәулет ағам бар. Ассаламу алейкум. Қайдана шатер болғанына шүкір, жаңа келіп қойдық. Далаға шықсаңдар, ой бол. Ой, ураган. Ол сені келген жеріміз. Өзек яма дейіп, оның алдына барған жерлеріміз бәрі саяз болды. Көреміз енді. Жаңа сазанға лақтырып қойды жаңа сәбиток. Мен барып шамалы жылтырлауға лақтырам ба деп тұрмын. Ара яма екен жібей телеген.
көрейік бұйырған. Ертең олаймыз, бүгін енді резон жоқ. Бүгін чисто разведка болды, арладық. Азанғы оны алда дейін, 2 сағат болды, 8 сағат арлап жүр қашын. Адасты жол іздедік, әр жерді көрдік. Осы жанап тұр енді, азында көреміз бұйырған жігіттер. Мен блесін лақтырып көрейін жаңағы жылтырауық. Бұйырса, түсіремін, көрсетемін сендерге. Ал, қазылмаз жолға. Ара енді келе алмайды енді машиналар. Оның бәрі деген қомды айтсам. Мен қайта твой-твойды алдым осы бар деп баллонның арқасында. Сосын бір жағынан дизель болғаннан кейін ба. Бетпейім жатырмын. Алда құм көп. Ар жақта бір машина батып жатыр. Бірақ адамы жоқ екен, прицеппен бірге тасап кеткен. Джиптер. Мынада қалай машина батқан екен. Сол үшін нара келе алмайды екен жігіттер. Ал қазанау жоғарыда жігіттер. Мен барып блесін лақтырып келейін. Бір сағаттан кеш батады уже. Ерте азын алаймыз. Я тамағым ішеміз, не боламыз. Енді сол. Бүгін орналасы лайк. Ертең көрейік бұйырған. Сәкең фирмының бауыр мен құйрық. Құйрықтың бауыр. Иә, Сәке. Құда құда дегізген, құйрық бауыр жегізген деп қойды. Әжіктер ал, шамалы. Жүрек жалға о, тамақтың алдындағы. Біз қойдың жарысына алдық әтеуір. Өте бауыр бар. Жүрек жалға о, Сәкең сипет. Рахмет, Сәке. Жо, бүгін қармақ құрмаймыз о. Иә, бүгін қармақ құрмаймыз, бүгін чисто разведка деп шыққанбыз негізінде. Сондай болған еп тұр. Бір жерде таптық енді. Ертең көреміз осын, ол жақтың бұйырғанын. Ал, жігіттер. Ас болсын, кәні, дәм көрейік. Өле. Оп, бісміне. Алғанса керейді, деген керемет орындауда. Машинада қайран жоға? Оп, бісміне деп. Құрдар бастап адам еді. Құрпи, бауыр, жүрек. Жүрек. Сәкең орындауында. Мен бүгін тек. Бөлек, бөлек. Бүгін тоқ жоқ. Қамар жейіп жатады. Сора, деңіз. Жарты қой. Қой қоласа азында. Осы қойдың шедеврін көресіздер, көреші. Азына ауалды. Ол енді, даланы көріп түсінен, мына батын қайсаңдаршы, мына тұрамай тұрған. Ауыл енді толпап кетті. Аға неге ең балас рахат болды дейді екен. Мынаны деген лайттай. Немен деді. Ойлау дейміз енді, достар. Әдемеге атқанда. Ап, бәрекелді. Ойды, Сәке қолына деп бермесін. Аспасын, тұрмасын. Қарамандар. Осына отыр. Ана яқтан қой жатыр үші. Көтім, бұрағам. Супер ғой, просто күн суып көтті страшын жа. Ертең құда қаласа, бәрі зың бар, ала берсін. Құда қаласа, ең. Қой жатыр. Сәке қолына деп бермесін. Сәбетек. Маңызын деп жаңыз, нема. Не дәдің Сәке? Ау. Тоқтышқа. Тоқтышқа, тоқтыдан да кейдің. Ас осы жігіттер. Сонда дейді нет соны? Ой, әбір жіпеді. Януар. Ау, ауыр ойды, әбір жіпеді. Бүрегінді. Қозы кәзірге тоқтышқа. Бүгін кешкі асым ішіп айып, демаламыз үшін, ертең көреміз. Келі басылсын. Ертең азында бастайын. Қайырлы таң қазақ елі, ассалаумағалейкум. Бүгін екінші күн балығы болды. Азанғы асымызды ішіп отырдық. Түнде 3 градус болды. Қатып қалды, базар жоқ. Біз қайта іште әдемі жатырмыз, спарринг. Июньде бұлдай бушлатпен жүреміз де кім ойлаған, ә? Е. Тәуелсіз адамдар машинаға тұтқын қойып біз жақта жаттық. Жаттырғымыз үшін олай азан басымызды. Түсте сәкен кәуіп дайындап беремін дейді кеше маринад жасағандың. Сонымен көрейік. Шай.
kazan alışım var. Yani borsada bir kasa görüksatım bu. Basadım şu an. Şeyin basın tık şey. Abi! Ne var baba? Ama çıp kaldı o. Tır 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 tır. Çıp kaldı, çıp kaldı. Lan çıp kaldı. Hayda oydum. Pısım. Leş. Leş'in trafiği. Tramvay spor kullanılır. Ne diyeyim de öyle. Lan başa. Арзай бол боласың дәуілгін. Симір бағы. Ақпал қаларды. Үкендің қазында қолынан үкен. Ол енді түшкі асқа қауа бөлді. Әк. Әзірге балық жоқ. Екі ақ балық, бір тұран. Ауырай бұзып көтті, ауырай су. Балық жүрмей тұр вообще. Көрейін бұйырған. Болмаса, қайтамыз осы сұқ қойған. Әзір түшкі асымызды іш болайық. Кеу отқан өзегімізді жүр. Ал, біз, мұнай деп, Сәкең орындауында көп. Балық алама. Балық жағын қайдан бар, тамақ жағын қатырып отыр. Жеудің киімсі жоқ. Киімі жоқ. Алып сіз мына көрейік. Кавказ келіп тұр. Дема, я? Артынан пияз жеу жасын. Керемет. Дәмін айтамадым, маринад. Күнде маринад тап қойдық. Мошын. Қолына дептемесі сәке рахмет. Бүгін енді бір айба балық құмайдыр. Бір маған. Тамақ жүрден бірінші орын алуар. Тамақты трофей-трофейлерінің қарамадыр. Сол, қас бұзын ептір. Маған қайта паналы отыр, әсе дала, бауыл. Кен сайбитек, қамсықтап жүрмесін. Қамсықтап жүрмесін. Жақсылапты мана. Оқла ма? Есесіне ма? Тұрттана қамсықтап жүрдікер. Ей, енін жүрді қытыт-қытыт. Есть гуно? Сюрип прас гуно? Есть. Әдейім жүтті, арқасынан деліп қапты. Так, бүгінгі түскен балық анау ірі леш, ірі есть и жа красный пирт ірісі. Жиналдық. Бәрі ірі дейсің ол. Бәрі ірісінен. Көреміз, болмаса, басқа жаққа көшеміз. Масқара, жа, үйім болды, уақыт. Дала суық. Сүйін құлпайды кеп жүріп, зимін емді дәлі сұраға жоқпыз. Солай, күн суық. Сол жігіттер бүгінгі разведка болды, кешеден бері араладық бәрін, бәрін. Көрдік. Әзірге мәз емес, көреміз әді. Әлі тағы бір күн жатады продуктымызды, тағы басқа шыға кетеміз. Ассаламу алейкум қазақ елі. Ал бүгін балық аулаудың екінші күні.
Кешегі жерден басқа жерге кетіп қалдық. Завтрак деп дәулі тағамыз. Бауыр. Спасибо. Осын алып жей болайық. Дәм көрін кесін. Тамаша. Оның кеше қатырмады балықты. Мен бүгін керек бұйырған. Ал, ас болсын. Ас болсын. Тамақтарын бәрін салып қойдық мына. Мен бүгін лап төрейін. Ал, енді дөлі дағы егеміз. Адам бәрін жем деп атып, қайықпен жүріп, жем шашып. Адам бәрін жем деп алайық, көрейік кешке результатын. Әзірге бір сазан түскен жоқ, бір балық түскен жоқ. Көрейін бұйырған. Бұйырған қатпай, туған жетпейді. Е. Оңасы қақит қуаған. Қана. Қараш. Болды ғой, бар ғой саны. Болды. Бәрі келді, бірінші. Бірінші бар екен. Әлі метр екен. Қараш бар. Ал енді кеші арасында кеші тоқтыдан екі тамақ пеш бармақты. Ту, бір құрап. Балықты қатырмасақ та тамақты қатырып отыр енді жеуден. Не жоқ енді. Дәулет ағам бір сазан шығады. Мәш шүкір, шүкір. Йо, мая шүкір. Жиен дайын деп отыр өлтіріп. Это бір келден аса, бір кел 200 ба. Сондай болады. Анау көріп тұр ма? Қалыпты. Бір сазан, екі қарасы әзірге. Бүгін жем деп қойдық, күтейік енді, түнде результатын күтейік. Бағана азанда келген кезде нарада бір дәу жайының ойын көрген. Бүгін сол түсіп қала ма, көрейін бұйыр. Кешкі асқа 5 бармақ ет асып қоямыз. Құдай қаласа. Мен көреміз түнде аулап. Ертең қайтамыз. Құдай қаласа. Апсыра деп қабыр салып отыр енді. 5 бармағымызға. Давай, да кезге ем тамақ. Керемет көмек. Бисмилла. Ау, дайын болды. Ет тамағымыз, орпамыз бар, ет тамағымыз бар. Кен бассаңдар. Дәулет ағам. Бисмилла, деп бассаңдар. Қолмен орындар. Қолмен бір вилкамен бастап көрейін шөз. Бисмилла. Вилкамен қалай болады, бисмилла. Орта кен. Кені. Еткен керемет дейсің. Ой, бармай, мына еттің дәріне. Бірақ екі қамыр түсіп кетті. Керемет достар. Ас болсын. Тамақтан болды, сұрпан алу болды. Ас болсын етті. Қанды үшін.
yatış mı? Bildir. Neciktir kötü bir kötü. Bir yurdanı ilk kendisinde. Patsak. Келе жоқ па, жанағындай ма? Ну что-то әлсіз паровоз тарта алмай тұр ғой сазандар. Ал үшінші сазан ананы әлі бермесін. Тоқтатпа, тарта бер. О, жанағындай. Tamaşa. Canan parso. Parso. Şimdi mi yitir koyuyor bu ananı? Ya ananı. Bu kere ne kadar bildim o? Kere kadar kere kattı mı? Kilogram. Çeyiz biton. 300 sazan. Şimdi bir iki yıl kulağa çıktı. İki karas. Asavrayım kazakları. Oysalar. Bugün үшінші күн болды. Барлық жерді аралап көріп отырмыз. Бұйырған түсті. Жиналамыз енді шамалдан кейін. Балық енді жүріп отыр. Дала дауыл. Сәйіп тұқ патсақта кел. Бар. Патсақта кел. Мына паровоз орды. Тамаша. Иттер бүгін балық шықты. Анандай ғой дейді жаңағы. Шетке жақындағанда білесің оны же? Иә. Пока бір немен келеді. Вот ит кешіп тұра берсін онда. Кешіп тұра берсін. Кішкентай ғой. Аузын ақ келеді ғой суға салып тұрсаң. Сал, сал суға, суға сал. Ой, да он жоқлап отыр ғой, кішкентай болған менде. Тоқта, тұра бер, тұра бер, тұра бер, тұра бер, тұра бер. Апарам сұрап отыр, так. Тоқта, тоқта, тұра бер. Ой, ке. Давай. Ой, шыққан, шыққан жоқ, өзің шығарай жоқ. Болды, болды. Да, болды. О, тамаша. Кәні. Бүгін Дәулет ағам, удари. Мұшын сазандар ма, килограмнан асады. Чего там? Полный састр кузич. Как полный? Брикшус, блектин. Блектин. Блекпин бердейген. Досы, досы, бәрі килограмм қақтан беседі. На камера кішкентай көрсетеді өзі. Анда 0,5 мен түсіреді. Маша. Біреуінен айырып қойды, екен шықты. Бәрі, мен жаңа. Енді өтірік айтпаса, үш жарым сол жама шабынан айырып қалды жаңа. Жағадан шығып кетті жаңа. Камера түскен шығып. Жаңа кеп патсаққа кірмей қалды. Көрген шығарайық оны. Бүгін балық жүріп тұр енді. Қалды.
Давай. Пачкай. Бар. Бар, бар. Таке, сен қарманы түсіп отыр. Я, ескертіп қояды. Ескертіп қояды. Нормаль ма? Жоқ, сен ары кішкентай. Паца керек жоқ па? Керек жоқ па? Қарашты ба, не білемін? Вообще кішкентай. Жай тұрып тұрды ғой жоқ, қарашты. Тоқтатпа, тоқтатпай да тұр. Өй, әдем, әдем. Әдем. Ух ты. Шығар, тоқтатпа, тоқтатпа. Өй. Бұрадат, сенгінен үлген деп, қаға жоқ, сондай екен. Сондай екен. Сондай екен. Жалпақ екен, бірақ. Жалпақ екен. Келден ашады. Қалмады мен қармағыма деп жүрмесін. Мұндай бағана салған ол артында макуха. Мұны білек қой. Чего там? Я бергеді 2-3. Мен макуха астына болыс. Килограмм. Ол немене сиеміз е? Жалпа, е? Айтып тұрмын сол. Тамаша. Бүгін жүрттір, е, брат? Жүрттір бүгін балық ұстайтын күн нағыз. Ал, енді түсіп жатыр. Қызықтың бәрі енді басталып жатыр. Мен бағана трофейден айырылғанымды түсініп отырмын. Ничего, цветка, шатка тогда. Достар, әзірге мынау ойбой, мынау мен лақам әжептерде деген ғой. Ең үлкені 1.8, қалғандары 1.5, 1.5. Так, 1, 2, 3, 4, 7 сазан, 2 карась, 1 лақа. Ал садок үлкен есе жоқ. Осырадағы күйін алып тұр ғой. Мен үлкен бір 1.5. Мынау енді. Мынау енді ауыр ауыр. Ауырлау. Паровоз тартты. Хотя 1.5 бар ау. Иә? Иә, 1.5. Иге кірін-кіре шамалы. Папа өзі кіргізеді ғой неге? Иә, ботымен кіре бер. Уа, садокқа кіре. Ұрсап, аңғайлап аузын ашып қойсаң болды. Кетті мынау кетті. Ой, ой, байнау кетіп қалды. Қойш. Шш, уақта, уақта. Асықпа, асықпа. Қатып қинама арадан. Үсіп кетеді. Үй, қат босатпа. Иә, иә. Суға тығып қой просто. Ол трофей сияқты. Иә, ондай емес. Бірақ енді анадан дәулеу. Ей, тамаша. Келді. Қиу. Бәсе бір. 1 2 2 1 2 2 Бәрекелді. Ассаламу алейкум. Абайла, абайла. Аптақ сазандар. Пара ғой сеттен. Пара ғой сеттен. Күшті екен. Міне. Білек қой тағы. Болып болып. Бұйырсын. Жасын арасында 4 бір. Апс, бұл әдеп кеше саған қарайстарымызды орай деп адыр. Сау бер, сау. Давай. Жаппа. Жаппа. Жаппа.
Bağırsak mı Свежий гараж-ресторан, тригараж-ресторан. Ей, сайбит, пункт трофей шарат. Енді бүгінгі үшінші күн бал. Әне, мұлай жүргенді де бұл. Әне, мәйге ойнады. Әне, бәрі шайды сегін. Ез қазған жаның, ажағыз, бәрі, ажағын бір олады. Бұйырғаның ішіп жей бұғатып. Бүгін жүрттір бал. Кеше деген бір күнде бірақ сызан сағамыз. Бүгін өзі 8 сызан сағ Садок, садок, садок. Садок такой. Он как паровоз урду. Тр, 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 тр. Трансфер балам. Нан элде. А, типит. Он как паровоз салт. Жанда об салт тр. Сейбтук. Охо. Сонда я. Кем я? Кем это дайчонис? Енді мына июн білесіңдер енді. Аттракциясы болды, күн салқын, бірақ қарсай кепсен қалайтын. Жоқ, жоқ, жоқ. Мәдей босатты. Қарсай тартып отыр. Давай, балам. Давай, давай. Ей, тамаша. Бүгін бірыңғай класстар ұстап отыр. Әдемі. Үйірген қашпайды, бұған жетпейді. Кәнеке. Ей, тамаша. Бошысыз бар. Из лаха, чизм лаха, лаха, ну, и кит лаха, ну, кисик пари, вот. А ты кисик пари, бирса жимс? Шамал лаха, лаха, лаума, жайн, лаума, блин, сейт мне. Сколько мне? Я салмак там уже видел, но ортас, алат, алат, ортас. Тап скинс хаварсамс. Бөлек болар демал. Жақсы болды. Тамаша, иә. Природа. Природа бәрібір де. Природа ғой. Үйде бүйтіп, ауылда бүйтіп демаламайсың. Таза ауада қара. Арасында жар. Бөлек. Жарты-жарты бір сазан шығарам деп. 20 минут болып отыр ғой, 20 минутта бір сазан шығарам. Бал болды. Осы бұйырған ас. Аллахан екі келіге жетпейміз, екі келіге асады. Жәрмейді. Бірақ маңын етін енді айтамадым. Май деген сейміз. Май ғой бірді. Тәке, қолына деп түрмесін. Ас болсын. Артын пияз жейсіндер. Базар жоқ, базар жоқ. Керемет. Сонын, асынаным. Я ұлы елар қайттан ашып. Қан жейсіндер. Керемет. Так, осын пайдалана отырып, қазалды біздің достарымызға сәлем жолдаймыз. Рүстембек, Назарбек, Назар, Нұрболат бауырымызға. Кеше Назар мен Нұрболат аққұрттасып кетті. Соның арқасында осы лаханы ұстадым. Ен достар, бүгінгі бұйырған бал осы. 12 сазан. Скені түскі. Кет, көтір, көтір. Скені түсті. Күнде саған лақаны қуыр жедік. Қарайсы қуыр жедік, сазан қуыр жедік. Бұйырған осы. Қалай болды сәйбетік? Күшті, өте керемет болды барлық. Класстастарын сәлем жолы. Сәлем жолдайын класстастарыма. Так, сәйбетіктің класс астарына мен де сәлем жолдайым. Сол бұйырған осы. Бүгін үшінші күн, үш күн жүрдік. Бірінші күні бұйырмады, одан леш ұстадық, ақпал ұстадық. Короче, бұйырмасы бұйырдамыз. Арналды ғой. Арналы барлық. Бұл жарым километр арналды. Біздеп тұрдық. Бұйырған осы достар. Арналымызға тіркелейік. Айта жүрсеніздерде жол, аман есен жүрсеніздер, жарайды.
кездескенше сау-саламатта болыңыздар.